naidi tabu mohai ke thepao tabu hingke polai khagarnai khamani pore bono kwchate ranai lama pore techa haino hai polai ranai rai paibe tabu bono techa kwchate ranai hingke aro kisa mokolni por kisa klango mokolni bedek polai khakmani aba engti mokol phane tabi engti techa ranai rakha tabo kai thamdor no khai phulu naidi tabu yang tei ke khukmani pore ta khanuknai norokno tabu khuk tongo tabu mohai ke khukdi mohai ke khukman pore khukbainai engti khai naitongdi tabu khukbainai khukbaikha khukbaimani pore khe bono aroni rimi no rogui esta rok sukna nangnai rok paikha tabu khangkai aloe vera berang tino phulnai aloe vera berang tino phului tabu glass o danai jotono phului painai tabu tekisa phulnai tabu jotono clear ke phulbaikha tabu khangkai one time glass o ha rwnai jotono rebaikha tabu khai aro glam rwnai khaijok bokong sorna bagui baikha tabu khai haino hai soranai tabu khai sorabaikha tabu hingke aro hatan ke sukridi hatan ke sukbaikha tabu hingke tui ridi tui rima pore naitongdi tabu tui rinai naitongdi norok tui rijak nukano rebaikha tui tabu khai aro norok naidi tabu aro tinta no rinai abot pore rangsa thuklubnai taro tiu baikhanai ebar obo takor obo baikhadi khabaikha tabu hingkai naidi 2 hours later nango 2 mas nango 2 mas porkha haino hai a paper ni bolai rok kiyokbaimani pore a 2 mas ka khai abono kholobui naimani nukmankha guys norok kaithamo kaisa demis wngkha demis bolte bo asuk par ni mania bo taisa sikon thaka bo hingke taisa phaikha nokho taisa kotor khlai paikha tei kaisa phunuknai abo wngkha amsuk phaiako mo second draft mo hasing phunukmani first mo second tei kaisa phunuknai mo third nogima khana norok mohai ke khlaidi norok dati norok thaijok kaham kotor khe chemanai tabu khnai di norok no nogima khana amsuk no jotono